Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy dhonse muklab disaing namate Forest Reserve arlo athengpi kachongu ang kilit parpik ajo ingnam kiprithang ang pinlo lasi ingnam raiko matum mate Forest Central Range West Division lapen Dhonsri Forest asai khi chilang pet kaiketa dode sangse jaseme thingpi kachong hi abang phua tum aphan kinep kangnang longji aphan kaike sai kacheklem dode sangse kachepa dukrup ke dambom apor hut ada profile forachi tim apor malom sai kachoklem ki ton ke lang kiri kakuruk petrolling ke dambom apor hut muklapu aing nam ajo along pen ke pangareng joni aing nar men thekdam long loksi nepdam long check lo pusi tarang so forest eco park a in charge Vicky Singh ahin pen nang pachidin dun News 6 report News 24 Karbi Anglong